Am·begni obosta namgijakoba da·o bia nikengama. Am·behabamo makkri ong·ja, te·rik mesokana anga ribo ong·jamo. Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon ia videoni bako changsatai rimchaksoa. Ripengrang, dal·e na·simangna ian Gambegre-ni by-election-ni gimin na·simangna ra·baenga. Ma Sadirani iano indake aganaha. An·chingde makkri ong·ja, te·rik rongsa on·ana re·angari cha·na gita. Uni gimin gue dam rakanirangkoba an·ching name dake simsakna gita nanga aro ia election name dake chanchiesa vote-ko on·na gita nanga inemna bia uiataniko dakaha. Ian TMC candidate Ma Sadiranini uiatgipa kattarangko na·simang ia video name dake rongtale knangna gita man·gen. Maikai guerang dam rakenga, iani giminba na·simang ma·siangna gita man·gen. Da·o na·simangna joljol uni agangipa kattarangko ia video mesokatenga, na·simang niangna gita man·gen. Indita bilsin Chief Minister ong·jokmingba. Mija antio ong·ama, mija jao ong·amamo. Gambegni obosta namgijakoba da·o bia nikengama. Ani name chanchi nibone. Iara kakket nang·na ka·sa chong·mote, Gambegniko namnik manchae ka·sa chong·mote, tangdoetna chong·motemna, kam ka·gipa gita nikama ba badi nika na·song? Chanchi nibo. An·chingde mandehabamo makkri ong·ja, te·rik mesokana anga ribo ong·jamo. Cha·e ribo ong·ja. Uni gimin name chanchibo ia changodene. Na·songni vote-rangko on·na skang, name chanchitengesa vote-ko on·bo. Da·alo an·chingni Garo Hills-o ia an·chingni a·dokrango gue dam ong·manaba manderang ka·o nangonga. Sako ka·o nangonga hai? An·tangkon ka·o nangoma, sakon ka·o nanggenmamo? An·ching an·tangkon ka·o nangna ka·naparia, ka·napade. Da·o an·chingni gue, local guekode ra·jaengjok. Ai, ro Burmachini ra·bagipa gueko dam dong·e man·ani gimin an·chingni guekode ra·skajongjokba. Ia Burmachiko ra·bana permission on·gipa na·a manganma masa? Iko stop ka·na man·jama? Government stop ka·na man·achimba.